si no non prende prende che mi copri l'obiettivo com'è il segnale oggi non prende guarda ma non prende pronto pronto prende non prende non prende nemmeno qua prende sì che siamo su monte calamita dovrebbe prendere non prende non prende pronto prende non prende non prende vicino sì sì oh ma prende guarda ma per un attimo proprio pronto pronto non prende più cavolo questa è alta tecnologia con questa antenna che c'è fammi vedere vicino porco boi questa è una che non ha guarda l'ho pensato ora ora su internet con questa deve prendere prova un po vai prende porca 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 non prende non prende non prende pacciano si non è un po' di freddo ri Nerd I got a lot of nice skills, eh? That was it. Well, here it's fine If you've got the time And I tend to get yourself in And I hear it's fine Almost every night But now I might be mistaken I'm sick